окудуготтан биге таттал ухун киниттен. Ведук көлтен ажабой ларун федешеп атнан сурдук ус спортивна дворестан. Эхэ бухэ бириге таккауд окудук манна хабсаага федерацио кубага тлатурар. Хэнгте бигун бигерли спортивна журналист унна сагарис пилокатан бир бастан спортивна журналиха. Онта ханан спортикоче хат сюрин редактора Александр Пасецкай. Я утюгнулен хабсаага. Хакарин федерация тен кубага. Түмүктөрү чугаата 2 капсы халлады. Аны билин тун 3 мешне бу жагы басталган турунда мен халасы онна жоксо корот 10 тон татта онна намлуга. Бу маңгалары корогот Александр Петицин 10 килога кичтер көтөрүп тоох Петр Барашка багон Сергей Захаров мен халасы чымай кетти. Никуда тусту мастера Федор Хлопков Аял Литкин Уюскан Жирков Николай Сивсев Сафрон Сафронов Юрий Скрябин онна Игнатий Прохоров да такканнар болду. Кекелеге турдулар билим болор де илилерин тутуганлар онотон ыдыктагуула акыган маста битирендер капсыгыны сагылыктара дере билин абыта киши болууга механа бартон тең хогус эме киши мынатын жандыдын эме аган көрдүбүт олорун документиңе ари чорбарты мехаңас бул антон картек түмүктөрү билиндер булака вебсайт түмүккө же бул бехес месте сунуптар улугун капсага жытыра таасылар 60 местега жоропчу оройуна 8 местега нюрба 10 6 местега же соочу үйе билү командада же кубагы агалан барандар онно жара уолтур таасылар киши сагаланар Захапсы барда. Окуду готтон 6-10 киллер агам хаса ытыктаула битренер ортлору атагыслы Сергей Хастаев. Мен ханалас онна Александр Карякин жүгүскө корот. То Сергей Хастаев манна 2 кыйлак бий хутурула хыддар. Ол шүйдүк тамна атык капсага көтөрө хыддар. Кени бататтон Гервой спортка жок күскө гирелер бол. Онда то билем окамсага таган тустуга Афанасий Борисов. Бегетон мен ханалас улуун сүрүн тренера билген то болу белемден алла. Онда то мен кордоп болок. Шүйдүк буспу каппыт. Еще Нир Сити Уолл, да, Хапсаганен, Зунатик Ачилден, Бетеха Кислер, Кодер Тихудер. Он это утро сочетает Александр Карякин, Джокусок Ворот, вот он, Юхебелю, Хапсагос Голд, Нитиля Чита, Олла Хадер, Бедерам Улак, Нитиля Чита, Олла Чита, Олла Чита, утро сочетает Сергей Хастаев, Бирлага. Где Эркемнеге, Бумеха, Стартон, Федерация Куба, Гунтио, Тобурчика, Лар, Хасадаган, Финал, Лар, он это Эркем Хенитен, где был медали хин тустаха жылдара бейтне барып үнөрдө. Оннук. Атан санатар өйүпалакана метрендерге 5 капсы болор. Антон Эржонго 6, Опсай 11. Анан абрабла идея худургу. Ким Элбакта, Элбакайлах ол клиент аксар. Оннук. Дерэтон киси салгынар, манатон бу мен ханасында жоксо корот кишилерге рахмат өтө бирин тирене кишилен болууга 15 килога кырдык бий афишурда тапытына табылдылар окуда ота Сафрон Сафроновна Олег Чернов капсы кылара мен хана барсы тыдык интернеттик барын сөп мунаттан атын да кишилер манна албаттар окуда отон бу кишиге интернеттен санде петициона Захар Дишковский тапса оо тами шу капсы күтүлөр Кастаев 1-0 санын капсыгына баганер Марин тобо Александр Карякин көрдө холог бустан каларда битеге күндөр. О, када Кастаев ошо багыламарын дечек. Коттарын кебисте. Бу ыяңга отто мәхәнастарга бу Захар Дешковский артыгар бәрне улы туттан кисәтче. Онда анан Анатолий Ольцов ден усалдан толуган тренер келенеме мәхәнас көллиге жута. Онда то кенеме бу ыяңга албатта кекесен кисен турат же ондан Евсей ден ул эме бәке кисәтче бирәндер артыларгар. Дечек урду. О, дебилигин Александр Карякин тутухар, кине билигин де ыга хаджар, хоттор нерки боларын бүгін отты билдерін курду кине, үлли хатықта, кине ыга хатықта, оларын тан Александр Кастаев, Сергей Кастаев, кине геревик болан, эте сийна лох, тобус толары чинг болықта, оныттан механ ават кине күйінен оғынан байтар бата ола. Бо. Нәрі, береме, бітен нәрір, отут, бесті күнді қалыла. Отут сүгінді қалыла, Ақсан білінгі тұрғынан бір нолға Сергей Кастаев тоғытты. Дере мәхан астар онна жүгүскө квартал манна өрөн чөрөн алып күскө. Бул жаалар алар боло. Дере тутуху болла. Өткен хакында кылыс дейт аттан да. Аяк сүйүнө хабында бараксы боло. Сатыры боло. Ой да Фунаси Борисов бала эме үшө
Ол бастыгаш коны мәңханас манчары сендерегер ағалла Ақсан 1-0-ға Сергей Хастаев тоғадығар. Онында мәңханастар 1-0-ғаннан жүгісі қорыттан чорбайдылар. Онында Сергей Хастаев бұл кені маннық таққан кейсі ажары бұл Афанасий Борисов үлетеген ағыстыға деқынады. Дәрі қапсыға таққалар білей мәңханас представителдері оларынтын 1-0-ғар Дешковскай жүгісі қорыттан тұстыуда. Бұдан ната, жүгісі қорытатын чейген өлбәтті көмеске әді. Ені білен көк мұнтан тақсар, оны кенудар тағыста дәмә қаңызды бір ғамы ұттолық. Енікеге әрінер, оны тұн бұ ғамы тұн күміс тұттығыт Александр Петерсен. Нұрыттар ке ардыларына қыласта спорт мастыра, оны тұн Россия чемпионатын 5 мәсілі аға. Онда аңызқа Александр Контоевтың барын әмет көпсет әуіт, оны тұн Александр Контоев өтір. Нарек удобно його кидати за не піти цендіру на юшмештегін кисів треба диктинця без лака. Чи це нам я хатурту ігер бо Куба Федерації? О, барна. Юш хабсігіл, югенерин сулатан. О, куди тобо татрина дите кисі геде. Николай Іванову охторон. І літім баян, баян коронною баганора. Що баян генетисте? А за не піти цендом ордагатен. Харас партійний ліцей гачошовлан. Халқы бұл сақайтын херінділ бәтті көмешкен. Нұрыттар ке артыланың ғаста спорт мастер болар деген толдықан сетихи еңдігін оқ көтебен көрір. Олырын Захар Дешковскай мен олық Лұхан Тұстус қолытына аспын кеге. Маннатын сақсырын алыланы әдірі өпілақ бұтына Александр Петерсен ұбайыттан Захарттан ұлан ғыл балыз. Оқ қада Захар Дешковскай деде бәдін ұтыры атақтағынларын оңырағдыр. Олырын тұн Александр бардың олыс жүнді контролы жүр. Әлсәнді петициянды да көріққа 1-0 саны Әлсәнді петициянды қапсығыны бағая тұтан ер біліңі тұрғына. Олыс ұттан ғабы бәхә, онында бүгін анаған тірегіне ғылақ-ғылақ драматична ай, саңа аттыры тағарда, ұнытын біттен бір үші кесілері көттірді бұ бүгінгі күріктегі бет. Федерация Кубаға олыс үші тағарыла, таққылақ күріктегі отыр ұнытын. Манна жәлі қағайыттар финалға таққанлар, бәлірі миделлақтарын өртілер. Таатта ұтық көлі, олыс түмні, тұйыс түмні херевет, бұрынты бары бәлеті әттілер. Спортсменнер дағыны, Александр дағыны бәнім өттін тоқ жаңатын, қабылан тұрға. Түмні бейт, ұттын, манна, әлін әңір ұлығығыр ұттын, ұлыстарғар мекандары авария бұл бұттен бар, от барғады бұта, мекәкке технический тоқтар ғырақатар көрсі ғырытты бұт. Білін наны тұн от баран тұрар? От баран тұрар бұл генераторынан от кәлен тұрар. Тата ұлығын салайыр баз білер жоннар ұттан генератор түгі өлігерді бұл аққынлар. Бұл өсті бір бағыл Александр Петерсенға Ақсан 2-0-ға олы. Генератор қоббан бұл интернепудың ағылан от сұрдығы берен ұттан түгі ұстық қақаны бағылан. Жөй бағдық орнының бұлла, оны тұрт әтенген олағына бейі бұсты вақы көрдері қатық бұд. Дүрі, қада, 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 қ Хорионда атақтапу болын сөп ден мәнді сабағылан әтеркес. Оттанның болын сөп аға. Бәл сәнді қылайып мәттіміні бетілер де өтті. Олар ұнтылық шөйдің орды де. Дәрі білейін қапсығы кетілдер. Петр Барашков мән қаңасты 1915 сылдар түрек. Оның кіне тұрғы Василий Уйгурап. Манчарон үлірін бұролу ғудер сәтті өн келі қиылаға. Олар манна өтті өн келі өбадақ манна қоғын келі. Петр Барашков бүгін ұлықсылды баққа жар ұтырсачыларын 2 кейіне қайды. Оның өттін. Оныттан кексіне көріп өт. Бүгін ұттан Михаил Дедюкіңі қыл мүтші 1-0 санынан сабырттырды Петр Барашка. Василий Уйгурап қоттыр өлікті бұнда? Василий Уйгурап қайтырлақ. Әбі, бір қайтырлақ әді. Абба. Чүріпчі бұға? Ари тоқы осы, әмек көрді осы балығын яға. Ол бұта. Онына Максим Шкулеуы нағаш өтік бүгін. Жіне қапсаға албағанын сұлдарда. Дәрі, Петр Барашков бастығы мүліттің күйіске үлінерер. Бастығы бағалы. Бәдіні яғына, оны тұбу яғына бігі мәң қаңыстан өр кімдерге. Михаил Тихынап, күміске әбіде, олыс жүрдік, сетихілі әтік күміске өрете, ұлу дұстық бұд, оны тұн.
Михаил Тихонов, онугар, Ленин, Петр Барашкев, Келле, Петр Барашкев, Бенника, Нертон, Иван Сильвестр, Вахалдам, да, он Михаил Тихонов. Еще вот такая битва была, мы не еще их обсудили, мы кодируем, вот так, Александр. Он так певел, да. Он же Петр Барашкев, Ленин, Механаска, Бастук, Немерин, Болар, Нолоха, Хаст, Кодрахаджар, он Ленин, Бо, Манчаран, Нолорин, Буролу, Дирка, Илаган, Василий Игуро, Бино, Локсанан, Утрасачин, Бая, Тутоня. Дере, Петр Барашкев, Кирид, Дикидер, Гардагар, Нартон Лох, Бастык Нюмернин Лихджер, Эт Канатин Лох, Олуся Хайдилах, Кихиволар, Турорукюхе, Эльбех, вот Барарак Наугла, Манатон Хадера Джеремнир, Бегихар Дупут Джеремнир, вот Опут Барда, вот он Курачуляр, Ари, Экранат Ханаулана, Лоханат Каханаман. О, когда Василий Гуров дядя Бедного Бастарного Атланера, бей ногой, блин, другу на... О, Петр Барашка, бегар, дагар, олох. Или ничего, бадык, бая, хрта. Бир мюта халла, блин, Василий Гуров. Василий Гуров, дядя, блин, хаддак бала, хентан тахарын корю кайын. Оттон, дя, Петр Барашка, хаддак кудук кисен, дя, бо, бейн сегунене тюмектюрин. Корю бит, он оттон, кене, механа вар, Петр Барашка, бутырса ачылын, әлбәқті, суларын каячы. Он, дя, блин, ара хуларсы, олара олы, киттен мидлесіра. Петр Барашка волок копа кады. Бо, атака кирар. О, дере. О, Василий Гуров. Василий Гуров, горан кевен, глаз. Манчары чемпионы, хадда кудды хамсамадын көрдебет. Зе гадет тағаны, чақчы, күшті ағылған қапса жадын өшті дегой көрдерді. Дегенден, о, Петр Барашка батақы керет алуғы шой ба олла. Адаха кығыда, Петр Барашка ферай қараған аттан алырутын көрдегет. Бұта олаттар, ойдар олық, бәкі керістілер. Ики Бирахсанынан, да, мәңәлер Чорбайын хелдер. Онан, да, Василий Гурап, Кораттага басты кайна алла. Олық ұрхан балғынтан тағыста, дейді. Бо. Атақтатам туран. Оу, телоқ, көдік тағаны кылбар. Кайны хетесті Василий Гурап. Онан, да, бе, Василий Гуравы кайынан өсті түгіл. Аңғадалеқа, онатан тұхалан теққа, жүкізгі Кораттага, дебу. Нарла ғашқуыны қаманды тұғығар, ағуын келі атаққан бетілі хеджар. Но то бу, билетен көрбі пулахатына бітейік, екі қапсы хейде атақтатан тұрандар, кейіні хетестілер. Ондан же атақтатынары кейіғанден болбатақ, енді қапсыға айға отыры албастар де әлбәқтір. Дере білейін, көбігі атақан қапсы хаттыра Сергей Захаров. Мән қаламас, екі тұсту мастыра, Манчары призоры, республика призоры, онында кене отыры тұқсыға Станислав Афанасьев. Манчаронилорын үш түгілләк. Манчаронилорын чемпионына республика үш түгілләк кейілаға. Ол путеме хаттан келді, атта бұл оның білген қол боқтыры. Оның тұғын келелі әқметелендер тақсықтыры. Ақсан 1-2-ге счет рабочий дейхады. Мән қалас қамандың тұғығар. Дәрі көрбі күдік Михаил Мұғалыш сорап, таттағы бағылыға Николай Никонтевич Румянцев, Қапсағай Федерациядың президенті. Олар-олар, орталарығар, оныттан күтіларығар. Бұл ұйбаны кенешігап, жүріпчі Қапсағайға. Чурчулун Хапсага Хлаячита, он оттон спорткомитета. Спорткомитет, он оттон Андрей Кузьмин, намолугун Хапсага Федерация президента. Дера Букисин Корокаин, Станислав Афанасьев, дебил Нарлан Тухунна, Буролу Худжар, Рюнкими Спиризер, Манчарин Лорин, Намтан Тустар Бегохикайда, он оттон Белин, Команда Тагарде, Нарла Ошкуну Агалары, Манна Дебилин Лох, Уай, Мохсен, Опутнан, Кисин Корбо, Риетар Данкорда, оттон Сергей Захаров, Лухан Кластах, Тустук, Лухан Кластах, Капсага Джитпулар, МВД Бирейн Кайлага, Чаумай Гатан Тюрте, Мехалас, Химетон Уме, Убайдатру Вайбут, Дехон Нохан Нагаргон, Кихитин, Кюрте Хаджар, Ига Хаджар, Бастыку Нюмер Ненюлялий. О, Хана Стас Джере, Кибира Тухан Хаджар, Тухан Хаджар, Лаппа, Саханан, Агаболлар. Белемнен тақы бота, мәтім білен, әтус қапсағы білбәті ден соқ, бәті тәне тренер болар. Станислав Атон, тұғыра әме біліне әзі боқта. Соқсодың иден маған әзі боқта. Оның да көрі өбет, интерер кейбет, қапсағы салғанар. Тоғың келең Атон, әрер әтам жеттін әрді, бұл Куба Федерация болуын үндіне. Оны тұн тоғыңға кім бары дейіптер. Нәті кейгі көді жүрі, кейгі көді жүрі жүрі жүрі. Бұл батақпында бәң тақсырым болу дейін. Оны тұн бәте бұл кәлен. Өді сетігелі ақтық.
Хапсыгандер. Оннох. Хылнахсын тон Станислав был дебюте пинки киристим ден эпите. Тют бесил болла. Онна убайбыт бехе колур болла ки кем бүнгәнгә җире таккан. Бу кеберге хапсыгандер оннотон. Әдер Уолтер Гейтлыра. Әлбәттер оннотон кине үдүк класта хапсыгандер тоғулу. Дере Коревой тогда блин Сергей Захаров лилир, чем и кувала Аллах нарга хаджар, биносанна блин тургунан кине капсулина, котон илян сагалан кайанир, капсулити мукнера бен бесюгун нахалла, блин тургунан Сергей Захаров, биносанна капсулина бахая тутанир. Дарха киси салганар, отут бесюгун нахалла. Отасын Стефан Афанасьев бу балаганы тугыр токуйду нада билген. Кине томанны балаганы алагыт батты. Уга харга кире хаджып ке. Милен болдар де көрөк бит. Кине мастерство тон, кине кыйга жулурун. Антон де Сергей Захаров сабакка, глыбакка бу манны кыйын яр капсыгыны тегер жери тиреден нада. Монотон кыйла кошкону бадын тирөвд улугар агылын нада. Манчаронылорун боронса призёры болар. Өшебде санатын харуун быйылгы. Бесик нал. Время. Время было. Второй кодук Сергей Захаров. Ахсаны бин нога оңорон. Мәхәнастарга үш кыйлах очкону агалла. Эннегенән дә биге Сергей Захаров кыйтна. Агыр дәлевит. Дәрәб илгенин тирене киси. Дәрәб илгенин тирене киси болуга окудык оттон. Федор Оклопков, Кыхыл Муннук, Мәхаңалас, 1996-лы қазе оғыларын призеры олар. Онына кене отыра тағыста, де Василий Винокурап, Джокуске Курат. Де манна Федор Оклопков оттон үсті, субручу, әретінен, кыл мүтчу, де қоттыр тағыта 1-0 кайтарды. Онын да білген, бұл Василий Винокурап қатта кейсерін көріққа. Коротан Хапсаджита Василий Винокурап. Эми Балайме Опутурда, Республика Призера Волахарта, Бигун Антон Александр Румин Хотруха Мотунбилля, Унатон Бунина Кине и Кита Утрасачларен Баян Тупута. Это будет Джугуска Коротар, Белерин Хаман Ларгар, Белерин Белер Тригар. Чурапчины Кайлар, Хунтара Хотоллар, Унатон Намга, Хотруха Мотунбилля. Монатон Александр Эдин Харбан Худок, Офсет Юмикеме, Тағыста оқыды ғоттон ақсыз местіне үйәбілілер ұлылар олысты ғотчу және текінада ғоттон кейі қаттықыра етіғай бәк құрдық ғоттон де нюрбалар сәттеске сәттеске сұнтар оны бәхеске чүрапчы чүрапчы алтыз сұнтар бәхес алтыз чүрапчы сұнтар бәхес растығының ғоттон бұ опсы ағынан оңырдылар мұнатты хәттес бәхес местіне бұл жағынар батылар. Неген Антон, көрөбі күрдік. Унтар бәйіс, жүріпчі, алтыз. Бұл командалар отын маңды кәте қынады болды. Қолыбыр бұл нүрбай әттес бұл бұта, құттыру, үйе білі, ақсыз бұл бұта. Тұн үйе білерге, конечно, әті оқып бұтты. Ол күнам аранжы бұл, республика ұлыстарыттан барадыттан. Оты дүкке команды? Оты дүкке. Оты дүкке ұлыстан болды? Оты дүкке командаттан бұл маңдықтақсар, ол енде қуану өкідірі. Онна. Дәрі қапсығы өт салғанар, кейси барар, Федор Хлопков кебен көрір. Тоқ-тоқ, 0-1 ақсан Василий Винокурап, білейін қапсығыны илян сағылан көйін құтын ер. Білейін де Федул ойбыт Федор Хлопков. Тұғыры қамсының нада, тұғыры өлелейін нада. Бүтірек мүйінті барды. Ок, дәрі қымсының көрі тоқтығы оқ. Отыт, 5 күнді қалды. Федор Хлопков дәрі қымсыдан нады. Отыт, бұйын дейін ұрғаны яғын ақтарға федерация кубығар мәң қаңыз ұлығын ағам қаңызға ұтықты бұла бітірәнігі Михаил Кулыников көмішке жүйті. Павловскайттан олы нені әме Павловскай олы Алексей Старостин, Сахар Республикадың спорту мастыра, 2-2 мастыра. Оныты білейін бұ
федерах локов келле. Поколение отон сюя вая каркарлану горенгер. Хамсир. Он был федерах локов, а то эдеркихи, кине эдер битерен, хумун тонки сэдеро. О, катахтан кэрэрджи. Которого мне отон, эхил, он тон эхил. Эме, гуол кисэрэ вулы. О, Василий Винокуров. Катахан туттар. Василий Винокуров. Нагаделек каен. Сагалнар, бен, хеттигиллах, эджоннор ки киддивит, аяллиткин, вонна жа, хигенитер Айсен Алексеев, жа, кисине хапсыгыны хорюкка, бо хапсыгы хатта боларын, аяллиткин жа, тон, патруху молтын билбекад, үсте кисен үсте, барларын кайен хаджар, хаджар хрыгабай, хапсыгылары педур хаджар, барта тон ахтортан кайталата, бен, хеттигиллах, бир хамисте билне, но тон, күштак хапсыгы дакон сесва булапты. Асен Алексей потом барлырыр. У меня хэн коттуру гол комалтонун билэ хэддэр. Даны кэээлик, муноту билэйн эдэр ол. Хадда кейстерин. Көрёкка, маға билэйн тугору тукуйнан дақы упулон сөп. Аялы тэн утоннар. Кюмэ хэддэр, күрджа хэддэр. Ақсан билэйн тургунан 0-0-га. Онтан не вопсай ақсан мүт 2-3-ке мэнгалэр. Энеге көнгэ тағысла. Дарья Гудия, кем я хабелин, бал берерин курьёк пыт, пакаттан. Айсен Алексея патаха керин курор, тохтал. Сестов болла, дарья Аял Луткинга бир бал бердилер, он жакене пыйнер. Анна. Ахсан жа, бир нога Аял Луткин оттен республика кайлага олар, томпоғы тулыуд республика чемпионатыгар, онна жа. Хандыгага аял кинтеннан бул батага турташчылыгын борлорун сулдар тауда ханас капсагайын кастыды улах призёра отолган класста капсагажет бары биле үткени атактадан мага кадар туштарын бары биле үткени тегбросковайын бо атака кирер муну биленде төбөр тахыр анын тахыр ало кыра калан бара ханжар кондо ханын нерсе түгү кондор олур улан бара ханжар жана мантын уста да тардан сөп аял бо уста тардан көрөр. О, гуна, тута, атана бара. Аялыкен. Да. Көрөн кебе. Төдүккө аялыкен кайдаган ата нары никнар же бадык. Ага. Он тут неме быйыл көрдөбөт. Он атын бу. Бегенсети кирега мен атек канада Кубок Федерации бастын чемпиона. Да, бастын. Бегенсети кирега. Личный зачётка. Личный зачётка бастын болду. Ол личный зачёт жан, конечно, неофициальный болор. Ол дөр дүнен, ол дүнен. Аялыкен. Мен халас томтор ола. Ола ошеде. Кайтала. Лухан мастер болон ошеде. Дагастарда көрдөрдө. Манна 6-15-ке жүгүсө корттан кейсок индигинан Ахсан 5-2-ге. Мен халастарда 2-де кайтылар. Келинер. Бая тудоктора. Дэрэ киси сагаланна. Николай Сивсев мен халас. Василий Стручков жүгүсө корот. Көрөбөт бүгиси кентен жаса Фрон Софронов Олег Чернов кирега. Николай Сивсев бұл тобынына татыны олын күтті кесергер Егор Захарау күтті қапсы ғырғар. Олығы бүті хеккедері білі бәкі тұр бұта, бүйін ол саңының күлмейт жоқы тұр ғымылтыдың білі. Тәбілін кене опыттақ кетігінші 9 сұллаққа республика чемпионы бол бұт. Манчаран үлірін күйілағар республика ардыр қынатын қағаныңыр Василий Стүршіков қатаққан қапсы ғайды. Улахан хатарлыны бара хаджар, хаджар ол, онынтан хапсаға есу білетенден жа, мантанта тұстары болу жен. Анна. Күрек бүт, үшігі ебіт. Олу үшігі ебіт. Өтті бұ, бекітір өтті бая Андрей Сивсек, мәң қанас ұлығын өме ұлық әлбақты кемізге әбіті, мәң қанастан кене республика екі түгілләғі финалиға олар Андрей Сивсек. Ендігінен браты ұвайдылар, ұвайдылар де әлбақты хапсағанын ұтынатық. Әтшілерлері олар мантеннесі үккен бей қамандамен керектері түсіп олар. 6-15 қолы орманна Андрей Сивсевке бүді олар әме қастағаны кейіне, әлбәк кейіне көйе құтуды.
орто убайаттан жолус севсе билеген тренерінен үлі хамны хыджар. Дәрі бейін оға Николай Севсеп тұғатыға. Николай Севсеп оттан көңіл түстуға Дальний Восток финалиғы боларын бары бәккейін білігіт. Бұлырын ұлан ұдығы ұтылы бұд Россия түлік өтігір. Россия чемпионатығыр. Көңіл түстуға тиен сәтті оң келай бәдің күйін қолам мұта. Оныттан күнтен күнне білдәне әр кей. Әдәңі ғыртағаны тобу Сахавет Республик өтін орто яғын ақтырын. Инникі де әдір. Ок, тәбен көрір тоқты оқ. Тарақсамыз бейін олғы бастықы бағалы өттен жа. Николай Сипсер көбеділер. Оны бүйден қарда көмескен әрі бітті. Білдің ай кәлінші өбады көрсетін барда. Егор Захары өкітті. Хорион бастықы бағалы бер бітімдер. Оныттан екеті ұлғыра ғыстымдер. Олох икита пошли гнять так хмарому котер дым не или вину тут ахтава кого на так понять пидем болар олох ким солох тайта я он тон кое бы тагай блин кое гим бартон тон Василий Стручков это кисерига бо тара хотя была олар анта Василий Стручков тен Василий Стручков джанга олох он тон бир хама чалхай эми чата олар кому тусту го тустар халарга бо хаджи алиевы гешикуду хавы сата паны утох парлухан мировой лидер барлан кытта жа оң хаңас тотус бу кеге болар. Монти беши куду хау кытта хаме бахты тусту утсаха. Ихини терди бу Василий Стручков та хан кисайды. Имам Аджиевы кый бутын өддивин Иван Ерген берегар. Наа шүдік. Бидай көгіндерге кәне таққан Василий Стручков. Имам Аджиев сулуға тұға жа кәмегар. Кайан тұрда. Ақсан жа бір нога. Николай Сивсеп тұға тұға. Оба, атақы керер. Николай Лапырақты. Николай Сивсе, где Волота. Он это выкает на кине Мехастерга Кына Галла, Алсан Алта и Киге. Белигу Тругунан, Мехастер, где? Бронзовый медаль Хайнер на Болла. Он на Дягадленке выкает. Мехастер, вот где? Олов уже здесь сидит, это Киристе. Он это Мехастер, где Оркем Нерге, Федерация Кубаган. Медаль Кадбака Джута, да, Белигин, Янкелле, он уже бегает, Механа Слава Тохтрун, Механа Сагава Халак Путин, Николай Перков, Сипсеви, Бо, Тирени Дры, Манур, Леспит, Дры, Барларенде, Адленка, Яка. Шуба, Хата Дрыка, Дюд, да. Он, ну. Я бы еще какие символы драл. О, где будет центральный хапсы, Софрон, Софронов, Кхумунук, Олег Черноп, Дякюх Мунук. Софрон, Софронов, вот туманными голову, Труху, Мунук, Бедбака, Дер, Блина, Тон, Ига, Софрон, Ига, Тон, Ига, Тон, Ига, Тон, Ига, Тон, Манны кейсер, манны тактикамен кейсерін білдер тәйір. Оныттан финалға Сопрон-Сопрон өтті кейсін көріп бүнің ағардың. Ол олға білді дейді ағай болақ дейір. Онын жа. Кірдік Сопрон өтті бұл ұбайдарығар Алектақ, Игірдақ, Тамнарығар Чугахан ері өт. Онын жа мәң қамастарға бұрынсы медал аға бұт Николай Шевсеп мен ағардың. Күрақтей бір открытеді ол. Үш қиылақ, бір ұнатын бағылынан құттырулақ болады, де? Оның. Оның жа, білеген Сопрон, жа, мәң қағанас. Балықта қычыта. Сопрон, Сопронов. Нұлай Тарскай берегер бұл өлтірме тұсталары олы, бәйбәдерін күтірі. Санатау тұртан, Республика көңіл түстуға чемпионаты ақсы 90-ню 2 тенші сүрбекке ғыл 7 ақсыз күндерер болуға 7 ақсыз 90 күндерер 90 алдыра бәсті аққа Парус тен саға спорт дұбары ғығар Темир Пенегенге ананын тұтылы ұт спортивны дұбары с олимпийскі ойынлар қиылақтыра мәңіз құрабыдықтан түрітті Парус тен де Аттамыт. Олысы чугайда. Тоқ бар анығылы. Тоқ бартыған әппеттер. Зал, бұл мәңіңізге алдыра біз әқы тұтылу ұтады. Спортының үстік-үстікі сайынары емін. Итағай әвейт, әрін әвейт. Дәрі Сафрон, Сафронов отты бейін оқсанын қапсығыны қиын. Ихер, Илан сағылы, Илі сағылы ғыддар. Олег Чернов тұтылары қабылар тоқтаты су сынырық. Маннатты кені білен қонуғанның ұрған. Кейтін әлгі ғыджар, білігінде Олег Чернов үлләнірі. Оларын Сопрон-Сопронов бардың олық
итегати илахтик, реллахтик көмүскөн айда. Мәхан астаргаттан хатта 15 килә бу. Николай Сивсеп Манчарон лорын кыйлаганда собуен кылды. Да. Константин Власов. Онотон Мәхановар улык достонды киристе. Онотон кыдык келетах яка билевте. Тренерский штаб белән нәрсә бит кайгы тустап. Онны. Бидрәннәргә хил оттон. Тоон килене хәрәктер ытытыла бидрәннәргә. Александр Бузгалап тақырулы. Мәхан аста. Ол да тагыстагына. Әме. Тәхне кишләр бик көрәбе була. Олег Чернобы гардыгар. Битәк мәчә бадда, чөрдән 5 секундә калды. Да. Тукайтак булган күрәк бит. Чернобы тан аганы абытай булачы. Тулыр ки, тулыр. Аксанак. Егер сапырны бин гуддук оттон аҗыргалар. Да. Хәйрләр булады. Тәбән көрәр. О, сапроны так улык кылганын лаппа үдәвит абы. Көрер улык глыба так сават. Төптердин өсе бу. Көбер тутор тур дәрәләт. Блин, что хулар ролл забрал. Бо, а до куда кемишки нерв? Ребята, бо. Улог либо. Сафрон, Сафрон, Корен Кевин. О, да! О, Корен Кевин. Сафрон, Сафрон. Олег Чернов, да, улог еще. Да, да. Артем Тюрте. Он же Сафрон, Сафрон, Гадлихайм. Бук и Джек Тахамунан. Игр Сафрон, Девка Чугахауда, на той республике. Чемпионат игры, Игорь Дынь, Дахада Кисерин. Это хэвит. Он там был кайтнан, он там бегал. Было там, он был кайтнан, и джекини, улахан тун, улахан заявка. Был там Александр, кем его ларда, татоло. Филиппова. Филиппова. О, где? Сафрон Сафроном дякал, Бархам Саларин Кордевит. Он там Мехаластер, отрывы, и все ладно. Ок, Нюгун Бугулап, Нюгун Марин, деки дегирата така, Ленерер. Олеран, ты юрист Кревин, Маннемия, Пухано, Капсилеры, Кодера Хаджар. Ахсан, білінгі тұрғынанды екке әттіға. Юрис керәуін дә құрауы тұғыла. Нүгіз керәуін бігі тұрауыд ине бейті бұрата. Қапсығы әдері. Оты бұ, нүргін бұғылап, Маринден, Араспанины ұлла. Кәнеге ғылығыттон, қаддары бігі нар бұғыл-бұғыл дейбіт, нұнтанче. Бұ, Араспанинылан білейін кенін тұсты әдер. Бі бал. Юрис Кревинга. Вот он югун бугула балтон, хатон килаги сервер планы, алтон ки хатон килаги сервер планы билем бу кини бадни яна. Аллах лаппа таккан. О, кадыр. Югун бугула камсынлардан ортулур. Олар антан Юрис Кревин ошо дик кемискенер. Барды контроллу худжар. Югун антан бастыгы жүйлөрүн толуйон нада. Дарга ари хетето окуна тобары яхан эвен. Бустан қалар, бидайық үгінілерге, бидайық мүнетілерге. Оныты юрис керәуін бастығы кемелерін толуды дағаны. Ара, бағайы тұтыра болы. Дәрі қапсығы ұт. Салғанар, юрис керәуін бейін оқсағынан қапсығыны бағайы тұтын ер. Онна жа. Блин, кайер ты гонигар, мяха нас. А газы кига, ухо на трифон он. У нас там кадык, бо группа смерти волорен тогулур, бо бастыка, а блях, он на тон. Юхевиллер, он на ортон. Группа лары бидей. Группа лары бидей кол. О, жере, Марина тата он на хулган жере. Нергу Марин же, он еще дух сувран жерде, убар кени листе, он на тон. Блин, да не, нергу Марин хамсын лара валлар, блин, да не кине рукута. Костянулар, он это он, Нюркун варни бегает, Гатленки бегает, кинет тон. Раз, Кубарка не хитиен, Ахсана, Агасушка, Аморта. Дера Игнатий Прохоров, Кылмунук, Игини Термяхан, Станкидда, Эмия Олус, Шедюк, Альбек, Игини Сухотта, Букуртига, Оу, Нюркун Букулап, Хадда, Куда Хамсамудан, Корюка, Нахашу Интригиней, Аймилах, Прохот, Аморан, Кайнитисте. Это был Игнатий Прохоров, Корюнка Вигин, Атаконитун, Мастера. О, когда? Хана? Атақы керер. Оу! Құрсан қалла. Анна. Никита Хабаров. Никита Хабаров, республика бұйылғы бұрылы ғуджар. Қайылаға. Атам, Анна, тұқ-тұт. Тұқыданы бұхайбы қапсы, енігінен тұғы ол керен. Құрсан, ұстанан көрді, олар өнтін.
он туда то удовота, олар он тегнати прокурап, манна бу бир күн хабын кенне, команда ки бики дедакка, олар жүдү киристе. Он тегнати прокурап, бронзе призер бу бутнан федерация кубагар, агадлан кебекай. Он ото нендигинан, вопсаяксан, агыз үскө болла, менге хааластар, бронзе медаль алдылар. Он ото билет финал болуга, финалга тактанлар алдылар, билин, билимдин жалдар, тааттар. Кибер хайтера, он на кинели утаре намнар. Намнар же кубака чука хайтера ратта же. Худя кустя команда лахтар, эти команда дан икитенчо он то сулла хами финал лахтара, он сет, он ау сулла хами финал лахтара. Юхе брини кутта. Аннук. Онан же намнар он на таталар, блин то курати худ бдек, хами глах глах кисита халла, блин то бо альцани птисна хамсанун кадуют, аялит кин бо прохода бар. Ого. Аялит кин дело. Николай Сивсеп, Василий Стручков, ты киселерин коровит? Бо. О, Стручков, меня хая халба дают. А ради халба дают. Судья, я как раз коровит. Судья, я как раз коровит. Чего не говорит, чтобы Николай Сивсеп, мы что тут пота? А то хакерин такой. Ага, ула, мяга маска. Дерекиси, Салганар, блин, оттон, командлар, бевелерин, наградлахтара, он оттон, блин, отрагамнен, таталар, киреттер. Дерекиси, лахтар, механа, Сафанаси, Борисов, Салтат, Накаленде, Сергей Костаев, Александр Птицын, Ротор, Кирлан, Гласта, Спортмастера, и не терпел Барашка, Бикикай, и Киотру, Бехебигун, а вот такие кислеры, которые Сергей Захараб, Манчарон, Норн, Призер, и Китусту, Мастера, Бигун, и Менадла, кислеры, Кайталата. А я Лыткин, бюнкунях бейн беттигеля чемпиона олар. Уюскан Жирков, Эдер Кескиллях, Тустук Фот. Николай Сивсе, бюгін әмет он лучше жүрдік кересті. Убайдарын кайтылады. Сафрон Сафронов, бейтті құтыртуық бұқыртын түміктір. Юрис Кребин өттін әме манна бәхә. Тихан Иванова кайын барыларын соқтырды. Он өттін Игнатий Прохоров. Игнатий Прохоров мәхіна состав өттінде. Федерация кубығар бронзы медалі ұлла. Онында Волтеры Агадлян кетеді. Он надеялся второй финал. Он надеялся второй финал. Ким Кубок, это Кюльга. Халлер витту, Намныр витту. Энчели лиры витту я. Энчели, хочет он деки. Айныр витту, Илюне, береги Туран. Дары финал вот. Келле. Дары финал. Легенд финальных обсыгалар. Болохтара укутукутон. Василий Колесов, Александр Протоповов, Бастыгнан Тахсан, Капсыгахтара. Он оттон, Олканиттен, Николай Иванов, Николай Парников, Михаил Дедюкин, Максим Шкулев, Христофор Христофоров, Тимофей Дьяконов, Александр Финов, Александр Румин. О, диалог, Бартуда, на тебе стенки сидят. Дере, Хамадла Тахсан, Тахсан, Бастыгнан, Тахсан, Тахсан, Дере, Ахайтар, Шейбай спортивная форма лахтар. Дере, Хигенитер был команда представителя Олохши Дуг Волтерн Тахартлан. Турар, Окудугде, Николай Иванов, Бет Характер, Куренкевин, был Сахов Республика Никитин Тосла, Бастын, Капсаджита, Михаил, Дидюкин Дякин, Никита Кекеля, Турар, Манчаро, Нилор Дюнкин, Спиризера, Республика, чемпиона, Дюнкин Дякин, Турар, Макан Бибека, Турар, Турар, был Баяғыла кекеліға тұрбұттар Христофор Христофоров, әметті бұ Баяғыла республика чемпионы Манчары призера Александр Устинов, де бүгін Александр Румин күттақады тұтығырын көрек бұд. Христофор Патапов Манчары ойынларын Москва областы қайлаға Манчары ойынларын денсі әттім. Федор Посников, Лухан Тустук бұд, Бегекен тұттырғы бұд. Егор Захаров, Манчары республика Ардырхана Александр Филиппов, Әдеркен ол. Манда ме ол сүйді кейсі әдер, де бұл флагмандары Александр қалайып тұрар. Таттылар қамы тұмық тұттыр олыра. Оны де республика қысты ғылақ призора, әмеде әлігәлжетін тұстар бұрсылақ. Леонид Попов. Дере, блин, намнары, намнары көрі. Кузьма Сивсев, Нуроттыр 2, Ардларына класта спортмастыра. 95 кг түр олыра. Александр Румен, дәхамы железобетонлара. Сергей Шимонов, де настройкуты олыс күшті, көрін көвен қатты күдік көрір үнстерін. Игар Сафранеев, де бүгін әме бейті құтырыны құтыр бақы өтдер, кітігін чоу әнті аллақ, сыл бастан қапса жеті. Петр Сивсе, оу, Петр Сивсе, де настройкуты нырық олық. Бұтайды көрін тұрар, кей, ұтыры тақы қоқ, херетті қырықтақ тұрар, онытын әдір уолттыр, кәлелілер, Максим
Петр Парников. Петр Парников, Алексей Парников, Тимофей Дьяконов. Тимофей Дьяконов, потом Манчару Нурнин, Кимиш Перезера, Намнар Хами, Биреме, Эрельдере. Максим Шкулёв, Агохонкиле. Хотудой Духовуна, Лохан Мастер. Он оттон Николай Парников, Егенитер Бутурар, Республика Кайлага, Республика Хасты Тугуляк Перезера, он на Александр Протопопа. Намулуга. Призера Кайлага Ола. Дере, кибергеттен, үш күйінен сұлтту салая кетті. Сахар Республикадан қапсығайын бір бастың судьята Иван Тетсін. Манатты Куратей сүрін судьятынан үлілі қамсы ғыджар. Андрей Вячеславович Яковлев, Нору Тарыкке, Ардана Гластах. Спортмастера. Дереманна Игнатий Андрусов короттан бәті айнан кәлі басырды ұнытын. Уолтер Бұрғылды кәлім қата болы финалы қайдылар білейін финалға қаяндағыны қайық бұдына дейін. Де ол ғылды кәлі. Ұнытын Игнатий Андрусов құдды кей ғылды кәлі бүдігер мәхана бар де кенлерге ме ұлған. Игнатий Андрусов құдды ұты қайық ұты қайдыр кейгі бі күштәк энергетика берер болды. Дәрі әкеділер, оғаттар қығыл мұнықтан егенеттер қапсыға кетті. Василий Кользап, Татты Луға, онына кенен дұры көх мұнықтан Александр Протопопов. Нам Луға. Василий Кользап, оттым үш қапсығын бардың қоттыр ғанжар, қомыл қиынды. Бидді қайбыда. Бидді қайбыда. Ол бұрыстығынан жа, оттым білінде. Үштәк реабилитация бірін ады. Ол қырма ұзатташты спортмастера Александр Протопопов. Ото финал бұл сағаларына қаз бейді қапсығы манна ото бұғарлы ақ болар. Оны ото мен бірі өтбілер. Александр Протопопов оттон. Олық жүйті қапсайды ғыдар. Үштік естен үштік құтты, бағай тұтты. Бірінде өтір дүз кесейді. Манна қайырты көнегер әме оттон. Лешінігі бастыр болды. Доқты мәк көрі ғақ. Негаджик Ауын Беска Сапурон-Сапуронов ғынна Игір Сапуронеев кесіп әкі қалды. Еккен үттін барлығын ұтырсатшыларын қайталатылар. Дәрі бастықы балы беділер Александр Протопововқа. Күнтік үттін кене бастықы мүмдеттен күз көлі әті. Көбір ұтытылар, нар үтәхеджан. Мантан ке әлі, нүкусығы аян болар. Әлбәқ кейді, чәйінігі кафеға очарат болыр боқта, бартақа сағжытты болашылар. Мұның күрттейлер кәнеттен аяныр, әмейті ғынан мәті бейірші өбайды, ұрыстығылар болалар. Тұспа романтика де. Тұспа романтика. Дәрі әбілігіні тұрғын оттан Александр Протопопа, қапсығыны Илян Сағалан, Қығын Қотон ғер, онтан дебілігін Василий Кольсап, тұғыр үлі атанына тауылар. Күсті ашуынға бәді. Лейтін атаған ұрута. Ды сұс. Қана! Дәрі маңында. Александр Протопопа. Игнат Андрусов бағын бұға әлгестер. Оны тұнан намнар, әйне талысылар. Александр Протопопа өттің қайтынан әділе қайын. Бір нұл қағынан. Александр Протопопа. Әбілін қытлағаны көріп бөт. Қытлағаны қатты болығыны бол бұтын, қатты қоңыр бұтын. Олық жүдік, растық, ұмса тартын түрді ұнықтын. Лишненгі Александр Протопопа полтон келіға чемпион болы. Бітті де құтты бұда. Дәрі қапсығы сағаланар. Оу, дебу мен керегіней. Тұнағына қапсығы болар болы. Құтдық Николай Иванов. Дегенше 19 жыл төмегінен Сахар Республикасының самый чулу бастың қапсыға жыда қығы мұнтан тұхан кесе қаджар. Оны тек неутары намыттан Николай Парников. Республика чемпионы әкен. Әкен республика чемпионы әкен.
Бигнере, намнари некитюстюлер, бир нога. Николай Иванов танжа Мухан Тосултах. Дарья Бастака Херетини Уйбан Птицинджа. Бастака Балы Николай Ивановка Бери Мада. Он и берде, бир нолга, да. Бир нолга. Николай Иванов Туатагар. Николай Панников, дабы маны была гентен. Бехте так, чтобы им гуня хамаран захачишка, если ты кисите. Бехте гуня атака кирен хутута. Эметтон. Нам улугар. Надо лашку дорибет лета. Николай Иванов, ты бегунь бикайтерлах, бехайка хутулах. Атаны пилисын отырғым отырдың білді, бүйін күнін аққа. Атаны пилисын отырса ашыларын барлығын, бітті ғаны кейіні. Балының кей баққа, сұлдырта. Арайтай Убайын Фунанға, Захай Джашковскайы балының кейді. Я Николай Муна болық көрір істері. Нұры кейдің олық, нарыға хайдар. Оларын Николай Парников бұхан класта ақырса ашыды. Бастығы кемелерін, Николай бастығы кемелерін тұтты. Намнар да бедренеге 2-3 таксықтырынады. Крата. Бедрек мүйтебады. Блин, Николай Парников. Күске. Атакалан күректек. Вану-вану же. Тулуен надо, Кумискенен надо. Оту, цукинде халла, минутан ара. Парников хайдар, пока сава кудук, да? Он голов сава. Цукинде халла, хамсан дем болла. Манатан, мунуттан сабелилер. Дере, кителенер. Кителенер, атан, кагатыл урар, вон бестет. Говорит, стоп, стоп. О, утары, атактаган, хо, тох, тох. Вон цукинде халла. Дере, гонер, 5 секунде. Николай Парников! Николай Парников! Коренкевинде! Вот он! Якутский стипе мёджи еще на тебе. Таптала ты вот Николай Парникову. Манна беременна кулёхтарин надо. Беременна кулёхтарин надо. Беременна кулёхтарин надо. Беременна кулёхтарин надо. Манна катлахан кулёх. Вот ровно кубертэ хатахатын кэтэ беременна битте вала. Беременна катлахан кулёх. Кулёнэрэ бу беременна. Кубертэ хатахатын. О, беременна 3 секунда вар, блин. 2 секунда. Дена, манна. Рахтан камерны шуды көріп қанады. Береме бит. О, бу. Бүделек, бір көнде бүделек. Бүделек өбі. Күп күрігі. Онта білен қытлағаны. Көріп бит. Онта бүкі өк әмеді лейтінен тарибі күрдік. Бұ, елетім көр, елетім көр. Көр, елетім көр. Әте батыда, көрді. Ото беременус пойдет один на Николая Парнико. Ага, где его? Андрей Вячеславович Яковлев бәдәкелән оттан көрі тұрар. Үшті видеоты білін көрі тұры Хапсағай Федерациядың тұтталырақшы директоры Андриан
Захаров имея бар. Беремен бүтелек. Домик идёт мне, Николай Парников бастыгы. Тайнан тура дёту бой. Тайнан тура дёту бой. Мамнух. Кыгыл. Дэта атта. Николай унух. Оларында Николай Парников бастыгы гырты, е? Е, олох. Бүтей ексу күндерге дек кетен, кетен ман. Домик өрдек. Финал була, финал атып финал. Финал атып финал. Онында Николай унух кейдін арделек кейін. Олош идут я. Бахая тут да. Николай Парников не элитин. Уламбия бьет его долго. Будто. А то Николай Латак. Холово. Чейна тут там был да. Микодя по нему барно говорит. Холово. Кахая тогда, когда она будет делать на втором таватлер. Барта костюм тура. Бара варна. Бара варна. Микодя сох. А то короче дали мне бьет королева от. Им бастика тайной. Береме. А то дигнем береме. Дин успеет дауда. Дере. Капсахи Сағаланар, Михаил Дедюкин, Максим Шкулёб. Да был отрыв меня хатурлар ухай леду. Максим Шкулёб хатурлах, Василий Югуровка. Эй, все пойдётем. Ба, он был бара бэхэ. Дэрэ, Михаил Дедюкин, мне бу Федерация Кубагында бир бақсын, Капсахи Сағатын. Сюгайры хэджар. Онно. Олга маты бэхэ хамапыт. Аттак болара көстеуға. Михаил Дедюкин, то бардын алық чоус. Чувствую дамар ханда. Олох кюльбек будук. Олор ханда Максим Шкулёв тем Максим Шкулёв. Тугу баран ура мэхэм дахи. Бир баан Михаил Дедюкинда. Нере, бир нолга. Михаил Дедюкин. Таталар кыгыллар. Оны де Максим Шкулёв. Блин, Максим Шкулёв де тугун орыр эвде. Умса тардылар толус күч тап ачы Максим Шкулёв кенлере. Дулус, же отон намнар вона таталар бидде даны Федерация Кубагын ылылдыр. Онун де билин бу. Онун де билин. Онун де билин. Ари история. Саңа тугуна хурулар эмес. Оо, күшө бадык жакымсыздан көрдү да, Максим. Саңа история хурулар. Оннук. Аңа онотон де көмүс хакууларынан бул болот тараптары. Петерли септимүгүнө тон таттылар, экиде хурутчу. Кайга хырттылар? Олар анта федерацияны кайба кажып. Э. Билген федерацияны кайр тугун жерде таатты күтүктү. Республика Петерли септимүгүн кайар таат федерацияны кайар. Олох дегенде капсагай кине. Капсагай уюта жау бу болор булла. Көһөн берер да. Оннук. Эгер, урдутом хадара бу билүү беле кулап таранар. Билүүлөр, сунтардар, үйө билүүлөр бу кеники кызларга барды жүзө эпоктарына билин. Бу төт басты ки жүз төрт жүз мешта барды элеңе. Атандам, нам, нам. Ари, кини ус болор болу. Анда. Деки сик танах. Тоже үйө билүү кол бурун марын котто бутурур токудуга абыды мансан футболга биле. Германия, дешевший чемпион был Хаджан. Группа Тер, ты здесь место был. Корея какая-то. О, куда пула, Эмир. О, куда шел. О, тут только не бандит. Максим Шкуля. Коренкови. Олох Кюшка не гитчи. Драгонов тук. Юхатен куда ртен тюрен кулбар кенгристе. Тестах устах брагнан. Алексей Шкулёв, он тебе Алексей Шкулёв, Максим Шкулёв, просто говорю Максим Шкулёв, ок, блядин, это где-то другой да, Максим Шкулёв, брать он тебе Михаил Дедюкин идёт сюда, Михаил Дедюкин, мы никто пятого лагера по полтах, Максим Шкулёв, деда, нам на ради бир, когда вас боястра, уоллара, олоши дукайда, во, оу, это на какую-то, ход на ханда рассом истем улах, Михаил Дедюкин, он у тебя хабатаддан, во, кубара тук. Кордивит, он не беги, Максим Шкулёв, кайлер, кайт на надленько ехай. Волода. Дере, блин, киберге, киберту дур, хапсаха кидле. Еги, нигдигар Христофор, Христофоров, он на Тимофей Дьяконов. Христофор, Христофоров, Тимофей Дьяконов, хапсаха ларин, кордивит. Бубира тон, манчарон ларин. Рынки мис призера, бире манчарон ларин, боронсы призера. О, Христофор Делох. Котрух он тут был против меня. Бекаджар. Тимофей Тон. Бегун. Икиб
бәхәкі ғай құқ, үкі қайыны сұрынан бағын бүгін бей құтыруны білі. Максим Школеев надылақ ұшқыны қалды. Оны. Бастықы бағы. Тимофей Дягановқа. Христофор, үлдің скоростақ. Қапсалды болыры. Білдер бұл атаққа керен көрер. Тимофей Дягонов болып үші дүкімішкелер. Бұл қадыр. Христофор ұқсарығынды дұқайдақ дұ. Көбетті ғытты қарын мағарық тоқты. Христофор делов уға қарғы келлерін әрір кемфе. Христофор, Христофор. Олық қалқайдық ұдырсаңшының бағай тұтты. Онына ақсаны жа үш. Бекке орды. Екеке. Екеке. Екеке болды. Үш. Екеке болды. Қада. Екекеге. Кәдетті аны барыстығының. Келлоқ сәйті құрылын. Білігенде Александр ұрымын оны. Александр Устина. О, Николай Парников біне көйем 5 доллар олық. Намнар. Адрифта атақы өйтірді. Білігендері. Александр Устинов, вонна Александр Урумин. Александр Устинов оттон. Манна мия хоттурух молтудын. Дядя Маша кайтыр бұда, вонна текеді кайтыда, отто Александр Урумин бараларын лохарлар лахтык кайтылы тоғыта. Көтетелі хайтыр, түннері көтетелі лохар лахтык кайтылыр. О, Александр Урумин жалох. Абыта иттен пыны верінірі, кетті кирайт болох болган. Александр Устинов моментын лох масатына байтар бакка. Ой, дебес таңа. Я воинда керенде. Да, кынанак кесе болады. А, қамыр қапсы. Банда кемере тебере болу білейін. Александр Устинов Александр Румен. Дехалары жиндак Александр болады. Білінгі тұрғын ақсан 2-2-ге. Бек көй бұттыра жа бәдін ұлығын командадығар. Нарлақ ұшқын оғылан 2-2-ге көңі тағарыға. Дена. Тәң-тәң кесе болыныры. Кемеке бағыл бөлді? Александр Сыновқа. Оно, дәрі. А, тәкәрі бұқыр болды. Микрдің қатты күдіп таны. Румен. Үгі, дәрі тә. Ну. Бейба, Александр Руменға. Вячеслав Константинов оттағы. Еде, үші бәлі. Это сыгы элитер в крытый буклан ходил. Где того? Тата он на нам. Потом она таким бастыга балы ылыры денете отырлы бастан киді керадылы күстат темпыны вере. Қапсыған көтілдер. Александр Сынов мәті олы. Көбер тұдор тұрыр біле. Рөмені қамнатар, рөмінтен бір бал олы, бірақым олы. Онны. Келен атам бал. Олар үнде қаманды тұғығар. Де олы күскер күш. Күх-күх кері болы. Қынанақ кесе отыр ол. А, олық қолда. Кімдік әніндіке барай маға барлық. Темпылар әні күлдігі ойды. Анжақы темпылар кесе отыр. Дена, Александр Шынов, Александр Румин. Кім ұнтыңнақ да? Ким кайга бля мне гол кайра воло Александр устина по тотор сачет тан бля не дар ага сал балас Александр умина ага салага мини тамара калла о когда хакерим кор тох тох кул мечу сало ата кел кел дира Александр о жало гладиатор то куда хамса жало а вот так киси волро бутаска жало фа устина дагане Тоқ барынан кейсерді. А, тоқ барынан олық.
Вот дело. А вот такие же номерлар, но это би нолоксанан. Александр Руми. А все равно бывает тут то, он это нам команда дан и никакие он это харда. Уж и кья санан, где были намнар, кая не хелле. Да, она эрджонна, так салар блин, очарат нам. Бен сетте кидетен салан. Анна. Александр Рубинде. Кел, кел. Дене хапсыгы саланар. Окуды готон. Алеша. Парников. Онна Христофор Потапа. Хапсыга кидделер. О, кода. Парников Алеша жобады кидды гирадите. Атаха кирер. Кирде. Кылмичу. Утрасачыны Google окуты хыра хырта. Нера, Парников Потапаланар. Кристофор Потаповтан бұл күрістегі мен арылан тұста қадар бұл тұрты екен. Айсей Парников үш қайла бей құтырыл, екі қайла бей құтырылақ. Онты Кристофор Потаповын болар. Әменнұқ. Әменнұқ. Ә, Кристофор Потапов екі құтырылақ. Аялғы онына кеме қа. Оу, қада. Сейстоп, сейстоп кем болан қаллаға. Оларында Алексей Парников бастығы балы сорынна. Дара, Эксатан Алла, Улуханник, Таталара Долгутан Алла. Анна. Так и си. Ок, Алексей Парников был в бисе, готов бакка. Нашу дугули, ребята, мы стрим именно. А им не лах, пока сын лэр, хоть дыра, хоть дыр. Нарлен, ган. Бо, Турганян корр, то-то. Олог кюстан отрда так вот. Ну то был, это не гар тагана саха вон того гора. Нам нарго сюда бы хочу не берет кидер. Мантаненя. Эй, он то не ей. Кажется, его потом будет бай опыт. Турар. Где-то гора мне тут битая к я нарго. Александр Халепта им бахасер был для бала. Әлбәк кейімді долгы олдырыр. Үзікіге нам ұлу ғайда, неге көңі ғайда. Дәрі ғада ұлық ұға ғыдар. Парников ұға ғыдар. Тоқ-тоқ. Бәу тұрта шу бады, әйте. Онны көмей абыдай кесе оны. Кейін керелдер. Томанна все равно столько нам Хабсага Федерация президента Андрей Кузьмин, та Хабсага Федерация президента. Христофор Потапа! Христофор Потапа! В той ранке вы видите. Алексей Парников на Хабсанке висте. Челлендж Барахтир. Алексей Парников. Кого челлендж Барахтир, я бы это был? Барахпапандир. Гаврил. Севцов. Ата атақты ғыдан сен үксі ғыдан. Де отыр кем бөкі кілі алыр олар. Көрі үшті тұқты күн анақ. Атаққа керім баран. Бәді тайна көрісті. Томе көр хоқ өбет. Кәрсті опыт ауып көде. Байнайы бетді. Ол ауч өддік. Дәрі, асалқы баран ебет. 6-15 келелі ақы. Эрджон таластылар. Окудуде. Эге, Нитер Александр. Федор Постников, Кыгыл Муннук. Күңіл түстуга, Российская Федерация спортының мастера. Онна, дәк, Нютер Тағыста. Петр Парников. Петр Парников, дә. Атақымсының орыры үйден көріп өт. Федор Почков, манна кайер, билинги тургунан дя нам татта. Үш-үшке. Дене финал, финал кудук олох, мутта. Эрби бейдин кудук темстенде. Адырыта кейсы. Кутуху. Эр, бастыгы балы, кейдяға бейділер. Федор Почковка. Оу, кода, тоқты. Федор Поиск
Петя, Максим Шклюб, день, то он в роду, да? Он лошадь такой, да. Вот тут танчу, да. Татлар, то Михаил Дедюк, он лошадь из Бургана, да, дюк трула. Ок, еще бадак. Федор Позников, отдах ту стордану, он нук сильный, на меня. Бедай, как индерге. Ту стордану, мне манник, грамотный, он лошадь, кинтам баллар, он лошадь устук. Это манна, а после как тактика тата, комискинен улили хати хатира было, манна был балан, а халра хатира диану вон, на хатон окторсуга, кирбета было, да, жолстан. Манно, кирет да, но таки не хачо, табага ох, лавлинг трудно, кине кое не арки, кине зар сачатай Петр Панников блин улили надо. Это был балы, бастыгы, эти отыцы күндаға кем шөлдігі ләуіт, кем копаққа, әнге кетілі әуіке бал берілдер. Онтанда ахары кейті қотар боланы, онны бейдер әтәнділі, дейбейген орылы. Онтанда маныктен кесігі білінгі тұрғынан ұлханық тәнна әбәттір. Сөз жиялы. О, қада! Хамсатан Алла, Юске. Петр Парников, еще бады Хамсатан Алла. Бірде тоқталы. Дене Аллах. Тюрден сүгіндегі Аллах. Петр Парников, көнер, бейін оқсанынан. Оның деп Петр Парников, олақ жабыл әспәт, кейтілер. Нәр кеме әджер, бұл қонды қанаттан үллән көрер. Сюрбе хүгінде қалды. Петр Постника. Деді ғо. Татылар, енеке көңгі тағасылар. Төтішке татылуға де. Таққан берер. Онна де. Алқы де. Білген намнар. Петр Сивсеп. Игорь Сафарнеев. Сергей Семенов. Онна Кузьма Сивсеп қалды. Ой-ой-ой. Биттен бір күшті отыр де. Қатлан елдер, Федор Постников де, олош үйдік ұмсы таптан таты қаманы тұғыр, олош үйдік қайталаты. Ода білген кеділер еге енетегер. Егорды қарап таты, Петр Сивсеп намылуға. Петр Сивсеп өттін формады кедіғаны тұбу ол тұқтыдыр ұстық болатшы. Олар әнті бөлен Петер Сивсеп форматы қартын. Жарғар ехетеді қоқыдыпте. Ол да олар үтін қиылақ үш қолыра қалтылаты бүгін. Оны үтін қатырырыр дағаны күлмейтші. Мен сілем барар. Бәті барықса қаджа дәнді қатырырады. Оны үтін Егорды қарап. Бәе екеті қатырып қолығаны жа бүгін Николай Сивсеп қайбыта. Оны бұл финалға тұсты қаджа. Петер Сивсеп манда білеген қайын дағаны тәннен нәрі. Жәрәбей бағы Петер Сивсепке. Деді қорылы, үмір күттің ғана кесе. Манда бәуі тұғылайын бұрағын өз бәлі сандырды. Республика Ардахнадың қағайына Егор Захарап атты. Ене терімлемі көлі мұнықтан ғанжа. Бұрылы өте республика Ардахнадың қағайына. О, өте сүйсеп, адақы керін көрі. Бо, өте тақтыр, тоқтығы. Да, тұсталар өте да, екен ғалмейті бар, оның біреме. Ола ғалба. Бар деқа.
Я купил лапа тахта, а тахтан кореш. Чисто. А вот это даже интересно, кисло озеро. О, хана, хара брал тахта жере. О, его рада хара. Дело го тата, тату луга. Корабль куда еще бить кайна галла, он на бес. Ушка, бес ушка волла уже. Тата го обсай кайна бирере. Бир кайна да, бир кайна да, бир очко. Его рада хара бде, когда нарлаку хомонор волла вид. Он это корабль куда еще так усажет. Волла на сидого кадерде, он это так остата. Дера блин, хаме это дера. Александр Филиппов тратакар. Оба. Сюда кайда. Да, дети урбатуар. О, лох кюшка, а такая гидда вот урбат тахана. Блан салки бы саннгар рубан тахаран кихитин кударден. Был баркен здесь. Тогда Александр Филиппов, кого монок? Игорь Сафраниев. Кёх монок? Игорь Сафраниев, ты Антон Игорь Сафраниев. Манна барлан лохан да стыкает лых дервол. Он то Александр Филиппов. Бихо трудла. Сопрон сопрон в кар. Кайтер хомал тут им билля. Я говорю ведь. Биркай бутара. Бул тартан бир хопутара хамандыгар диалог. Александр Филиппов кайер тугонигар. Таталар. Офсай кайина калар, кубага, кубага калар. Кубага калар. Антон же. Игер Сапарнеев кайер тугонигар. Сергей Шуменов Александр Халаев каяндаганы кайер надо ола. Интрига бар, блин даганы. Интрига бар. Анта Игер Сапарнеев манны кайер ден. Тоғым бұрыған. Тоғым бұрыған. Бен ұлантан. Ағасты. Бірін еқан ада. Оғын күн амыран жа. Филиппов жетегер отығыр қайдақ. Тұстарын көріп бөт. Сәттенне саңатығыр Александр. Армиятан кәбеті құлыс болан. Ұлантан тұтатына. Дөрігін бұспатқа. Бөзірті жайын көміз көйдер. Тортын көрдіқ Александр Филиппов бары ұлған көрдік ке? Да, бәдан көрдік. Қалым көрдік. Биба, Александр Филипповка. О. Биба, Александр Филипповка. Ахсанья, Биннога, Александр Филипповка, все на кайне. Будет... Тебе это не улыханнан, раматнан. Александр Филиппов, будан улыхан кудык тяло, ура, Игорь. Игорь, я хану, тон. Качадана, не бина хандерки хула, Александр Филиппов. Игорь, я хандер. Мутта. Анна. Деда, Александр Филиппов. Кисяди так плотно. Блин, это он улых бы ига хандерде. Анна. Марантон, Марантон, ты не хабал мне бетле? Марантон, Бальсане Филиппов. Филиппов, Сафрон, Сафрон, Наполох. Арилах, ты как бы, дади. Ух, пока, как я пока, Кирана, так как топкну, состан, Киран. Кайни, ты пить, ты план, я блин, Игорь, Сафрон, я вот такие сюда. Вот там манна, о, Игорь, ты гонянкор. Манна, там туга, туга, улохана, я полади. Ты гонянкор, гонянкор. Кубок, кубок, бир, который, бир, сыгал, газ, тут, тут, где. Да на, Александр Филиппов, бед хуну тур, хеджер, бува ну балганя от таки не, защита то лого чугай. Игорь Деблин тур такой дон надо. Да что добрый мальбах, бин мюди тур ден бесик не дала. Ок, Игорь так один кор, тох то. Да на, бо. Филиппов хотя бы потом контролу уже будете, а? А ну, так ну барна же. У Мулдора не хер. Бета до тюхет ланкора бо. Га хеджер. Дена. Дера, Игорь, все это белевнян кирен надо блин. Дера, как он лагаде, манна Игорь. Лухан класс так посадит. Тугун урару, дедер, кеспилях, бегоска. Кискорю, дедер. Бир ба, Игорь Сафарнеев көрді атырды. Дақсаны бір бірге. Абыда иттің аған нақты өстен кеші отырды. Жараны білейін Филиппов отырды атақылыр. Оны білейін де Александр Филиппов атақылыр. Бұл балығын яға бір бірге де бітек. Балық кейі қиылақ тақсыр. Оныттың бары мәкебелерге болу. Олейін де білейін. Күл мұнықтан тұстар. Ататта аталық құрдақ олы. Александр Филиппов үлден көрі. Болох тардылы жар, ига. Умсо тардылыр, финитен латыр. Тох тох, ох кода. О, да, ты киси вот, родолох. И кит, ты Александр Филиппов был, но ты на 40-ом так вот. Во.
Мусорогу күйінен делох. Сүйірбе күнді қалла. О, қазы тоқты. Ох, тирақтапа ол өте. Әдір оға мәңа бар делох. Лұхан тұрсының орды. Игарга. Оны тәд. Береме бітті Ақсан Бейбеге. Дәтіңағында ақ. Әдбәк күйіс барында бүкесеге олтыр екен. Абытай қамсыздың оңырдылар. Оныттан Рөбі күндік Бейбе Ақсанынан. Бағайат отан Игар Сафарнеев, нам қамантығар бәз. Түрді сөшкен ағалы. Ақсаны бәз төкке. Дәрі білін Ақсаны қалды еп тоғылу Рөбі тоғылу өттіген. Ақсаны қалды еп көйертігін еген мана намнар. Екес месте олтыра, таттылар басы кемесіне атықсы ақтыра. Онтан де Сергей Семенов. Бұл Сергей Семенов қадыр долгы бұдағай. Керек қыраға. Монтар ақтын көрдік қа. Деді қоғар. Бұғарла қапсы. Манны қай бұд. Сергей Семенов көйертігін еген ұрған еғана олтыр. Леонид Попов, онына Кузьма сезе бұғар сақтыра. Ақсаны қалды еп олық. Дәрі кейсі салғанар. Қалы еп ұнына Сергей Семенов. Бастығы балыл бұл кейді. Ол ара қапсығыны контролуыры олы. Халқы кейсілері. Мұнда тұрын тактика, стратегия үлдің әлбақ ұрылу. Үнді бұл оқтақ. Бұл көрімі құдық қалуе пака көбер отырды ғыддар. Оны білем жаба ағайық мүлдерінде. Бұл дия пасирнас көбер өтті ақ, оны бір балы жа. Әте ақты ақ. Жа. Бір бал, Александр Қалуевка. Қалуевка. Бал. Маңның түгенге жа. Аны. Әрге семейдеп абышына жа. Қай атшы де. Әкер атшы. Ол көмескен әтші, бастығы бал. Бастығы балы токенін арыл әтші, күші бал. Бұл өріға жа, ары, атын қартына болан бейді. Сергей Шуменов тағаны, Александр Қалаев тағаны, құттыру құмылтыдың білбәкі әжілдер, бүгін күнін ақы. Ол өрінті Сергей Шуменов, Степан Пақомовы, Нүргін Марина, онына чүріп чөй, әдіркен олың көй бүдер қолан, Александр Қалаев құвалдылары қайтылатыға. Дәріні, тәуістен кесіп отырар, Александр Қалаев білгін тұрғынан Ақсаны бүйін оған орын, қапсығыны бағай тұдан қайын қотон ехер. Онтон де Сергей Семенов білгін кес нөмірін үлігі жар, кендендегі қамар. Деп бір көй бітірі олық. Әріл күмін бәдің қаманды біліктегі. Бұл маңнары бұлбатақ. Ендеке қапсығай өрі тақытығыр бәдің ұлығы көр өтбақ түйі күйі ұруға. Де. Оныттың өсті түгілі саната бұд. Нам дағыны, татта дағыны, бейді дағыны сүлбе үс сыл тұқары құбағы алар еттір. Сүлбе түйі түгілі тұқары. Оған жа білейін. Бір көбі тәрі жа история керекті ақ. Мұқ әлсаны қылы өбде. Ленин сүнер ұртыла. Олау сүдік. Кеме әйтдер? Нар бастығынан өлілер. Сергей, оу, қада. Сергей Шуменов жәуіліләнір. Оу, бұ, тәбен көрір әлсаны қылы еп. Дәрі бі дөек мейді бадда. Дәрі, оу, қаны бұт. Дәна, бейін сүгінді қалды. Сергей Шуменов жәуіліләнір. Дәрі, олау ғынырту кейін әрі. Дәрі, қамсығынан. Сергей Семенов! Халаву! Олық балағаны ұсты құрды. Оны да Кузьма сейсе, оны Леонид Попов. Деді ғор. Сергей Семенов, қайта құты күрі ойдық де. Құтырса ашысында саны қылы ұған-ұған. Оу, үйде балағаны таттылар қалу.
да. Я на вор. А там на хлебе потом оно лох. Фавориты полагано. Алтон Тюрдин фавориты полагано то. Блин. Нам на ролох юско хомонула. Игнатий Андросов, Леонид Попов монула ролох. Келен Шибама Бетелир. Сергей Семенов. Я олох шуйдюк кинген кулларан. Нам команда тегар дя. Оло нарлах. О, дю Кузьман лох юско тахайдула. Дюре, бес беске. Кузьман хайдык ойды тахаста дя. Бес беске болла. Дя, супер финал болар блин. Чона. Это интрига. Финал где мы так, да? Да. Деда, нам на ролок юшка хуманан. Хитан ул. Блин, а это отрыв лохан курдугате. Он где блин? Нам волоттара кирем хуманан. Игар сопране сопране каян Сергей Шмелев каян ахсане без беском орда. Бир кай бак вол да команда тен. Капсага история тегар бедну лохун. Да амман нагнан кылк мис бедат белахтега. Леонид Попов, Кузьма Сипся. Вот это бир. Гидя Серегаде. Улус, вот это он. Да, тут он. Он куда был, не было. Вот у меня на арбу, вот это мир. Сахара, ты гонер, улус, тра. Берель Раулу. Вот это так, гражданин, то это город Кузьма, да, на Леоне, да, на. Лохан. Тар, Берель Раулу, тра, как и на ходу на обу. Бастага Бала Кузьма, Сипся Кувейдлер, он где? О, Баланя, все, устурда. Таталарга, того дня, то Кузьма Сивце, Вало Балан берет, что ох. Вот это Кузьма Сивце, беден, Балан нет нам. А ты реки не диктовка нам барнера, Балан. Сергей Шимонов диалог. Герой дня. Нам на кайдахтарына Сергей Шимонов герой дня олар була. Антон таталар кайдахтарына манна Леонид Попов була. Бирема баран ер. Икки аңар мүйтехінен жоғыз. Амай ухабута жабихи. Кеген кубак. Канна олар. Айны боларын. Білі бит кубак. Өті күлгі қаларды. Әбетер. Әнселігі барады. Селі қочатын жеге. Оно бу улатар минкордах пена тато на нам. Оло лидер быстро ходит утар рата кинлега куб коронада та. Блин, кое что не рел. Хил даган кумиски хтар не сабти ану. Эсе хил кюхрен келетар. Дера. И кумиден кей бахалла. Леонид Попов тогар олак сават. Олак сават. Ота долгую унрык була жаманда. Тобо онык түгөндөргө Увар Тимфеев хам айтты. Эпеттер кемнерге кине байдын командынын өбөттө. Кыйлага кабыта. Дара Леонид Поповунан Кузьма Сипсеп кайлар кайра үтө. О, Кузьма тебен көрө. Кузьма Сипсеп оттон. Мана таттага эки да хубурчу. Андроха бирин ардаканатын кайны болбута. Онатан Леонид Попов, кенеке көршілерігер. Көйе құдай жар болықтақ, мені жүбінен. Онан деп лейін. Көрек біт Кузьма Алиев айар. Бір мүйті қалды, бір мүйтеттен арада қалды. Бітек, мүйті бадды. Ай, доқ болды. Кузьма сізе бақты жек қырды қайыр. Ото Леонид Попов, манна Кузьматан телек көрдері ғырқан болу. Кузьма то мен ұлыққан кластақ тұстық. Онтан Леонид тұғы ғынарым бартын Кузьма. Білі көрек жар болықтақ. Оно же Кузьмана утен тахарара худяхал. О, уступ Павла. Простор балдар оно же. Я на нарлан кордахал, я уот я на тевистен. О, кода Леонид Попов же. Улла нарар. Тёрден бесу гин нахалла. Бо, тевистен киси. Блин, хонна ханатан Кузьма. Или ты нуга хаддар. Леонид. О, кода. О, дебана. Рецептан кора, тохтово. Отот бесу гин нахалла. Отот бесу гин нахалла, джара. О, джара, бетни кинен уранстан. Кирен кора. Тутуху валла. Деда бар, манда. О! Қай болды ғой. О! Кузьма Сивсеп! Кузьма Сивсеп көрін, оны өті Кузьма Сивсеп! Бұл қойытынан де намнарған жейлерге. Тоқта, жылыс, тоқта. Оты мен ана бар, жәнес бірғар. Мөкпер, оқ деген деген. Тоқ өрек өп өле. Намнар деп өйірі көте ұдың тұнырық. Де. Челленджи браун де дир Леонид Попов, оно блин, пока тохта барла лик. Тохта это гулькурёх пит. Деда, Кузьма сейчас бога манлох.
бәке кирісті. Ол ғынаман челленджі Ленит бұраған дейді бәйті. Тоғынян тәкені бағар туғыр көрі біде болуды, қайдыдақты. Тоқтымы көрі оқ Кузьмасев сәп, де герой. Ня, де қа. Онында Кузьмасев сәбе, бегайдын ағарда левет. Он атон бейне дейсті, Кузьмасев сә. Үшті көрі көрі қа мұнда. Тоқты оқ мұнда. Чөйді бұрақта, ол күні марын деттін. Бәйті, бастығы дейсті. Манатон дегені Леонид Попов бастығы балы ұлады үлілетті әті. Онында намнары бейгайларына ғады левет. Әңселі қапсаға ұйғар ұты бейім 90-й ұйгіме олың үйгі көрсербі болу. Онытын намнар білінгі тұрғына ғамын күштәк ұлыс болылар қапсаға көріңі. Онында кенілер онды өте аты ұлалыр ғыр күштәк қалып албыта білдер. Ұрыққаттан кенілер чүгі-чүгі-чүгі жәл ұлық қыра тейбәт әті. Нар үкіс үйіс нар тұлық чүгі-чүгі-чүгі. Онытын Андрей Кузьмин, Николай Урмянцев, дебу түгі күстері бұғыдалар. Қапсағыға федерация президент Андрей Кузьмин, нам Қапсағыға федерация президенті ұнатын. Қапсағыға Сақыр Республикан федерация президенті Николай Негантевич Урмянцев, дебу тұрар. Уолтыр де жолдықтар, уолтыр көйділер, құттылар. Кузьма сүйсеп, дебу тұрар. Оңа, амы, оңа. Оң дебе Кузьманы көйтін ағадылевет. Намнары, баралары ұнатын. Бүйін күнаққа бастың қапсағы болыларын. Дагаста аутырын еме ағарлан көйеқай. Дәрі, бейбілі ұнтық құлғас интервью. Кузьмасев сәптан ұлық бұд. Кузьмасев сәп бейет ұлын қанатын ұнатын. Қайдақ сағанымдан кейді бітейін, қайдақ ұмылдан тақсы бұдын істек біт. Кузьма Шевсеп аттан күдік тағыны бүгін күндіңі кене намылығын герой олы. Татылар дәу күл мүтчі 500 қатты сағанымдан кейін әндәрі дәді. Үсті құбырчық құттырдылар. Александр Қалыяп, Александр Филиппов, оның аттан Леонид Попов. Құтырығым алтын білдер, оның аттан Михаил Дедюкин әті. Максим Шклёб, өттіктен, де әті көйіта, бұнамнарға ме көйіні құтығына ағалайын өттін, әте қынада. Александр Портобов, Кузьма сүйзе, дебу тұрар, Александр Румин, Сергей Семенов, Игар Сафарнеев, Петр Сивсеп, Петр Парников, Алексей Парников, Тимофей Дьяконов, Максим Шклёб, Николай Парников, Александр Портопов, он говорил Слепцов. Дера Уолтер, Кюбадык, Кайлахтары, Бевелерин, Нагарлахлар. Ото Сергей Шимонов көйіта олық, Миханавар Кузьманы кынаттауып олықтақ, Сергей Шимонов ото олық, Александр Халыевка. Би ноқсанның құттырын әні те олық кемен керен кейдің сұлларан де көрттеге бір герои болды. Тоғығын 5 келі кемен құдағының құттыр бата әнден бер бәті. Оны түбе білейін Кузьматтан құлғас интервью олып. Дәрі Кузьма Шевсеп манна қаман кәлі. Дә Кузьма, әрді болықты? Мақтала. Оғында қайынна ата, қайда бұл қығыл кеміш медәлі. Намылығығығар өлбақты финалға тақылық көт, өлбақты қылмыншы тепетіға. Де бүгін тоғы олардан кәлігеті ұнатан, қайда ұнатан настұрдақ финалға тағысты көте? Ата бұл күрақты еңі бі кубығылық болу пұталық ұратта, мүшті ауыт, қасада финалға таққа таққауыды көйтір бұл. Ұнатты бүгін бар бүйге қаманы ұмыд, бұл Беге Андрей Алексеевич Кузьмин председатель бұд. Бегіне қатта үксті күске, декай әңген тевшен болған күскен үлелер болған бұд. Бұд сетеге әрлі өтті ану. Бұл көйі бір кейі лешіне қаманны құрақты. Оның ұрттан маңына бір кейінен бол бақары. Сығалай қаз бидді қаманда
Он оттон күндүк орачулар спорду таптан, спорду дыктан, курук спорду кыты бийге болун. Оголорго терапитерге жакын барган, ологу капсайдыктарын тустуктарын бары болуктан ало бабуман нарыттан килери өйөн поддержкалан. Он оттон эгенде бүгүн бийге болду спортивный комитет жолсунан захарап баргы оттон келенер аңга жылына этидиген иштенеге адалебин. Он оттон Монтенья спорт бу брахани тара өсөйт бахтыгы тылыктара бу спортивный событиялары беге бас көз жөнү бут көңүлдө үтүрө олус үчүгөй онотон беге то бар спорту кылла булганы бардын эхека бу бериге көрдөр турупту. Yeah.